Isong akardom, pajirlo kardom. Neli non live kevang thu alam ke, lapen lo je BJP IT cell atum penang an Facebook along ketok do. Flyover a-bridge tanglo pulote APHLC atum ke nangteroi dun longle. Amatsi neli ta thakdunlo. Flyover bridge tanglo pulote APHLC atum ke lapu anat pensi rally protest dampetji. Athe BJP IT cell atum nangji lote amethang akhi thakthak, amethang akhi pen kaselam thakthak, amethang alongle phelang kachejor ma arobor abagan kachejor atangka pen kaselam thakthak kachitin bon. Lasi labangso flyover labang ke Tuliram Ronghang akhi kali lake. Labang ke BJP IT cell atum akhi ta kali lake. Rat akhi pensi lake kaselam, rat atangka pensi lake kaselam. Lake jok ta teroipo, jok ta dampo, jok ta vangpo. Itum labang le mane teroi dana, Arleng hian teroi dana, APHLC teroi dana pulo nangtum kamatha nangji kali labang ke. Flyover arum along keche kebe atum dokan kebiji aphan, footpath adokan kebiji aphan chesik dingdang danglo. Lake non akimi amonit si latum dak kevangji. Lale nangtum langnon, BJP IT cell atum. Flyover tanglote, flyover arum along keche kebe atum dak footpath bajar kebiji aphan chesik ding mulo bang hai tege. Lahai si nanglitum langnon, pejok nangji. Lasi jongsi nangtum la flyover kedo pen mesenlo pulo tangte, la arum along kedo, arum along bethe tame, la keche kebe atum ha dokan ihum nata pabi longledet nangji. Karbi atum si pabi thai nangji. Jongsi flyover arum jongsi keche kebe atum jongsi dokan bidet, footpath along adokan bidet pulote labang ke BJP IT cell atum lapen BJP along kedo atum lake nangdai do lake. Nangtum si pado nang pusi kevan lo lake. Lasi amot pi alam lo, flyover arum along ajat adokan pusitame labangso arum along ke Karbi lapen tribal akhei atum aphansi pangni longchot nangji. Jongsi keche kebe atum, jongsi laso flyover arum along jongsi dokan bidet, dokan dokok pulote lake BJP IT cell lapen Tuliram Ronghang atum si lake adai do lake. Keche kebe atum ha Diphu bajar along ke dim tangtedetlo apotsi la flyover van nang komarli, flyover arum le latum ha dokan pabi nang pu isi kepek atovar pusi kechong nangkok pulo. Lasi BJP IT cell atum flyover tanglote APHLC atum nangteroi dun longle tangho. Amuk lason vang longle tangho pu. Teroi long longle ke nangtum tonding noi kalite. A-bridge along tonding noi, atovar along tonding noi nangtum IT cell atum. Arnivang atonding noi. Teroi ma teroi re ma langnon. Lake nangtum akhi kali lake, Tuliram Ronghang akhi ta kali lake, rat akhi pensi lake kaselam lake, jok ta teroi pu. Nangtum APHLC atum ha teroi longle pu lake pu nangji kali tangte. Bihari Bengali atum dak vang longle pusi pu nangji ke nangtum. Bihari Bengali atum dak vang longle pusi nangtum ningje nangji. Nangtum lake ningjeji nang himot do ma la? Ha? Arleng ahijan kachidusman reji aphan si nangtum kam klem bulai. Lasi matha pame pame atum nangtum nangkrang ding ulai. Chini ma, chini ma. Lake jok asorkar le vang tame lake rat aphan si klem pilo, rat aphan si panonglo. Lake nangtum vang longle, nangtum dam longle pu nangtum kaningjeji alam ase avelo lo bang. Nangli khi pen le kaselam kali mati lake. Tuliram Ronghang akhi pen le kaselam kali mati lake. Rat atangka pen le kaselam mati. Rat atangka pen lake kaselam mati laso bridge ke. Tangte ke pusi ante APHLC atum teroi longle, vang longle pu nangtum kaningje la. Nangtum lale kaningje kali, ya, mo kan nangthanlo. Nangtum kaningje nangji abang ke, labangso bridge arum along keche kebe atum aphan abang ke footpath along adokan bi longle pusi pu nangji. Dokan ajat adokan tame dak bi longle, dak ke Karbi lapen tribal akhei atum si labangso flyover arum along tame dokan bi longchotji si nangtum ningje nangji, nangtum lahai si langdun nangji. Lasi BJP IT cell atum politics kepathe ajoine nangkhai chetengnedetlo nangtum. Nangtum politics kepathe ajoine nang longle phelang kevir ta nangtum chichinedetlo. Nangtum politics kepathe ajoine Karbi akhei atum bang arideng along ko-an areng kesodun ta nangtum chichinedetlo. Lake isi kevirlo lake. Lake nangtum la politics kepathe ajoine ta khai kepavirlo lake. Non council along a-rules pen chenglok, electoral nangthan nangji pu, lapen PGR VGR thare nangji pu along nangtum kopi lahai keklem kedet ke. Lahai ningjedun nangji, nangtum CM aphan charju nangji. PGR VGR abang ke eviction det si meji pu sar ho. Ma kosonlo? PGR VGR along si itum eviction det pulote itum a-party aphan ta profit do puti. Ma itum akhei aphan ta mesen puti. Nangtum lahai ke pu nangji. Ta non abang ke kali mati nangtum. Politics kepathe ajoine basi Bihari Bengali aphan nangtum kanghon aret, sakori kepi aret, contract kepi aret. Lake nangtum BJP atum kechokche. Lake mo mo ta chethanpo labang ke. Komatsi non BJP along chepadukdun ma, keklemdun ma, halatum si khai kepavir pu ke mo mo ta chethanpo lake. Apor kimura dopo labang ke. Non nangtum Facebook along kopima ketok, kopima ketok ke lake. Mo mo ta dover mati labang ke di. Lasi nangtum nangmethang akhei aphan si chinghon, nangmethang akhei si kam keklempi pulote nangtum lahai le keningje nangji kali. Hadak tovar avedet selam mo, hadak ason longledet selam mo. Komane atum sakori longledet nangtum hangpidunnon. Komane atum aphan ringvel pipedet hangpidunnon. Komane atum aphan ason asang longledet hangpidunnon nangtum. Lahai si nangtum kam klem nangji. La party hiang kachejong le nangtum akam avelo lake. Lasi nangtum ahok ahak alam si nangtum aphan pulo, nanglitum jongsi ahokpet khei aphan jongsi kachesong binong, khei aphan jongsi nangtum chinghonduk pulote nangtum laso adelong teroi longji, teroi longle, lale nangtum kenangsot akam, keningje nangji akam dodi lake. Rat atangka pen kimlo, rat atangka pensi kebonailo, aphan le kejok ta teroipo, jok agari ta vangpo, NL agari ta chelengpo, AS05 ta chelengpo, AS09 ta chelengpo lake, all Assam amonit atum ta laso lapu na vangpo lake, chelengpo lake, tovarlo lake, chinilo bo, tovarlo lake. Chinilo bo, tovar, tovar pulote kopi aphanlo lake. Kat monit ta chelat lake tovar pulo. Lasi nangtum lale kenangji kali, nangtum ipune abang ke. Non ason son lang-o jo. Non Karbi isibak, pilo ho, job a-post nangklangpo. Labangso a-post ka total 100 ta abang nangklangpo. 100 ta nangklang pen Karbi te inut ta longdunde. Lason lok mati non Karbi Anglong along ke. Non nangtum aphan nangpudak, nangtum IT cell klembom atum ta, nangtum ta ahut tok apa ta chethap mo movie ho nangtum. Ahok alam nangpulo. Tok apa ta chethap mo movie. Ulta si la pine BJP along dun mira atum ta, phasa khos la atum ta, nangtum a-hisap enjol lapen aphi lote latum thangta longle. Kachoklem nang ason thak thak thak. Kai ateng, kai amang. Ulta si, nelitum along si, balance ta nangchohang hang ho. Si therak ring mana tu. Nangji bode screenshot ta do ta, bang han, bang atum BJP atum han balance nangthap pipi pota. Setame nelitum abang ke, politics hoi pen nelitum chipu setame nelitum personally abang nelitum chelang sel le jok pen ta. Kechokche adim abang nelitum chejong, setame nelitum personally abang nelitum chingki phun ke. Lasi nangtum BJP IT cell atum, nangtum lahai le, nangtum tovar teroi long, dam long nang, dam longle, dam long nangji, lale nangtum lam kethe kali, nangtum ahok ahak jongsi, nangtum khei aphan jongsi karjap pulote nangtum non amat CM Tuliram Ronghang aphan, PR VR thali hai derpo, labang ke CM Tuliram Ronghang chokche puta nangtum tok thek nangji, tok hai nangji. Vote ajoine abang ke nangtum BJP atum mati. Nangtum BJP atum si vote ajoine abang ke klemlo. Vote ajoine si nangtum abang ke kopilo pulote, PGR, VGR thali hai talo kente. Na kopi dolang, patumi kente. Hala, Lisa Rongphar atum Karbi tangte Karbi pu. Kachesong amen nangtum aphan. Adet last date lo ke, patumi. Tarik 12 arni ke. Chonghai lo nangtum abang thali hai det ke. Ase kemara ma, ase ke kura party mana tu. Ase ke thek thek party mana nanglitum he. Lu-ong chat lo nangtum ke. Hala yo, bani sita, purthimi akemang pulo ma ke, komat hala nangtum chief guest kehang ke, Pawan Kumar ha. Pawan Kumar ke konat lo pulote lapen Kopili constituency lo MAC lo Pawan Kumar ha, Bihar pen nangkechongvir, nangkechorek tap, nangkechongvir amonit masi, non nangtum BJP atum abang ke Arleng atum ahemphu, longle ahemphu vek atum abang ke sar bo chang nang, therak le mana atum. Therak chet tha nangtum lahai ta. Chinilo bo, Pawan Kumar ke sar bo chang nang nangtum. Jong hanghe atum ke, chinilo bo, hanghe, lahai atum ke, sar hanghe. Amen se hanghe atum tare. Lasi nangtum BJP IT cell atum, nangtum adung chipet chipet nang photo chiklik un tha, chikoi un tha te nangtum. Di, nangtum ya Pawan Kumar aphansi sar kachehang. Alongle hemphu ke itum Karbi atum bonta ho. Alongle ahemphu ke itum Karbi atum. Setame ha Pawan Kumar si sar kachehang. Therak chet tha, BJP IT cell atum. Therak tha. Lapen ahokpet alam lo, chinilo bo. Nangtum ke hadi sa jun nang ta poisa bi hu BJP along kedo atum atum he. La meeting ahut si asap sa pivupo, la melo, bad baki. Angbong an abang ke arideng tangka bi, BJP IT cell kachesong atum ta. Netum APHLC atum ateng. Itum abang ke kopilo pulote. Lahai abang la-an sa si. Sa jun tangka abang matha thura de he. Kabir Singh Phangcho. Lasi APHLC le phuk lang ma. Nangtum chechini lo bo, netum game nangtum hai game nangpathu ti ni. Aje ta, pen na tok alo nangtum hai game nangpathu alo ni, netum APHLC to game nangpathu, chinilo bo. Lapen aphrang mata than mer lo ke, rat aphan ta. Lapen rat atum aphan, nane BJP along photo nangchikuk atum aphan chente netum pupe kejok aphan ta. Pupe, nangpadu na, ha problem ave. Chinilo bo, netum ke lale ke nangji kali. Netum ke vote si nangji, vote. Dei lo. La 1 second angbong si nangji netum ke. Nangtum jong her cheparo kata chok. Nangli pu horvak, chok hor tangka pi ta chok, si no bo. Netum APHLC ta game ke nangtum nangchinine. Kedamtang MP election aphrang ta APHLC nangcharbo sai. Tangho, amuk tangho pu. Di. Laso alam ta sitame APHLC charbo sai. MP ahut ta chonghoi si APHLC nangcharbo sai le, kosonsi vote nangbar mati pu nangtum BJP IT cell a meeting ahut chingvai ma chingvai unde sola. Nangthan tha. Nangtum lahai anta nangtum chingvaipo, netum lam longlap mati. Kosonsi APHLC atum MP election ahut ko-an ne latum kachebohong tot pile, kopisi latum a voters nangkam ra mati pu nanglitum laso alam ta nangtum BJP IT cell atum a meeting ahut ta nangtum chingvaipon lata. Chinilo bo. Lapen ethe alam dolang, arnisi Nilip along tame Pobitro Rongpi atum Panjan Ritvoching pen Hirhiri atovar. Laso atovar kaselamji aphan, rat aphan nangke tender kor-etlo, tender pi-etlo, tender box ta ingpu-etlo. Lasi itum ke non work order kelonglo pusi laso alam le itum rat aphan Choklo ho. Lasi nangtum abangke BJP atum abangke Bihari jindabad pulo chang. Athema BJP aphan ke RSS atum si ke control. RSS atum si BJP aphan kepahai. RSS atum si BJP aphan election kepathor ahut tangka sponsor kipi apotsi non abangke BJP atum, BJP atum abangke RSS atum alam arju nangkok. Lasi nangtum BJP atum, nangtum ta Arleng side apotsi nangtum ahokpet khei lapen longri apharman kachesong along nangtum APHLC along vang-ot. Lake nangtum welcome. APHLC atum nanghaidetlo pulote non nangtum BJP atum along kopima kelongdun atengsi APHLC atum along ta nangtum nanglokdunpo. Athe APHLC atum kopi pulo pulote nelitum ke longri ta cheraikom nangji. Lapen ke nelitum longri cheraikom nangji, lapen ke development ta do nangji. Labang itum APHLC atum akemang abangke. Lasi development ta do nangji, lapen ke longri ta cheraikom nangji. Nangtum la alongsi ning hang pute APHLC along vang-ot. Nelitum APHLC atum abangke non abangke haihedet lang pusi tangka maha ta ave. Setame nanglitum aphan jongsi, nangtum jongsi non pen nangklemdunlo pulote ningkan isi bak si nangtum chepaduk nangchotpo, ma ingchir nangchotpo. Setame lapen aphi lo pute APHLC abangke 2027 ke council abangke nangkangni. La nangkangnilo pulote nangtum kopilo, la 2027 jongsi council nangkangnilo pulote APHLC asorkar vangpo, lapen ke keche kebe atum voters kangthanlo, lapen trading license kangthanlo, lapen PGR VGR ta katharlelo, lapen kaprek kaprek asai amo dengponpo, lapen ke APHLC atum nanghailo te ningkan phlikep phokep ke nangkahonverpo. Halaso apor le nangtum chonghong-ot. Lapen ke ekhei ta jokpo, lapen epok ta rengpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum, itum kamatha nangji abangke, non itum BJP atum aphan ningkan 14 non apor pi-etlo itum. Ningkan 13 dam-etlo, non laso ningkan abangke ningkan 14 running lo, ningkan 14 running lo apotsi ilitum BJP asorkar aphan abangke ilitum apor pi-etlo. Setame latum klemkledetlo, lapen ke PGR VGR ta tharliledetlo, autonomous state ta vanvedetlo, keche kebe atum ta amen ta ingthanthedetlo, voter list ta ingthanthedetlo, lapen ke itum Karbi atum kopima kelong a-rights ajakong atengsi keche kebe ta dak nanglongpoplo. Apotsi BJP atum ke lake keche kebe atum aphan kanghon a-party apotsi itum methang salajong ajakong, itum Sixth Schedule ajakong kachepangtangji aphan abangke itum kam klempon nangpo. Labangke nangli lapen neli ta arpu dolo. Non itum ove jongsi klemponpe pulote mo ove abangke itum aso aso atum ke archak nelo atum abangke. Lasi non ilitum le lahai akam klemponlo pulo tangte mo itum iphrang iso iso atum abangke akejok vangbompo. Lasi Tuliram Ronghang pulo sub-paragraph 2, sub-paragraph 7 alam than te chot. Ke penang an rat aphan pamang hudu. Tetapi hala sub-paragraph 2, sub-paragraph 7 along ketok abangke dak ke tribal area pulote lake bi asi pulang mate. Tribal area pu dak ketok ya kam ave dak abangke. Bah dak ke rules selam nangji pusi pulo mati. Rules nangtum ning hang ateng pen rules selam mo pulo mati. Nangtum ning hang ateng pen pulote lapen council kan autonomous council. Mane emethang pen kacheselai un a-council lo labangke. Si ladak ke ajat a-rules tame itum kaselamji ajakong dolo mati. Lasi laso a-rules abangke ilitum dak tribal area pulote ilitum dak itum Karbi atum det mate tribal atum det si dak vote jok longchotji pu. Labangso alam ke alangli ta bujine pulo. Non Dima Hasao along tame hadak ta non tribal atum vote jok longle MAC election. Lapen ke isi Moran Motak along ta sana thanglo. Moran Motak along tame hadak ta keche kebe atum vote jok longle. Labangso Moran Motak along keche kebe atum vote jok longle puta news along kachethang phunlo. Tangte halatum adim nangkevang akhei atum vote jok longle pute kosonsi Karbi Anglong along nangjok longpoplo. La itum chinang lang athe abangke. Itum people la nangjok longpoplo pulote dak abangke itum rules cheselam adet pulo. Aron cheselam adet pulo. De aron kaselam ke lake Assam government ha chiki nangnelo. Lake dak Assam a-government ha chiki nangne pin setame dak Karbi Anglong Council pen itum cheselamdet unlo pu tangdet aphi kopi apotlo dalang pu selamdet ke ante. Lapen rat atum isi alam kamunthi nai, kamunthi nai alam abangke lahelo kethen nai abangke. Jongsi keche kebe atum Karbi Anglong along dolong pute kopi pulo itum ha Sixth Schedule nangpi ke ante. Sixth Schedule nangpi akam bajalo ante. India Constitution le to slide ta chok ante labangke. Tetapi itum a-Sixth Schedule ajakong nangkipi abangke, Sixth Schedule Constitution nangketokpi abangke, labangke itum Karbi atum aphan dak tribal akhei atum apharman lo pusi latum aphanta isi mini constitution tokpi nangpo latum aphanta. Mo khaipi, khai kethe atum, mo atum alongle phelang thi-et na, latum ajakong thi-et na pu labangso aphrang British adin ahut pen labangso bang matha-et ingsirlap pensi Laso constitution abangke itum aphan nangtokpilo mati. Nangtokpilo apotsi la ilitum laso constitution ateng pensi ilitum chechari nangpo. Tame non abangke ilitum apaisong, ilitum a constitution abangke chevarthupisi non abangke kopilo keklemthu abangke BJP atum abangke ha India Constitution direct si dak endunthu, Assam Land Recruitment Act lahai si endunthu. Pulote labangke bang aron endun longlo, pulote bang aron si dak council along kam klem nangkokpo. Emethang aron cheselam detlo ke. Lasi emethang aron cheselam nangji pu puver. Lason thakthak si hala Karbi customary law. Karbi customary law tame ilitum aphan Sixth Schedule ajakong bisa nangkipilo. Athema itum dak Karbi Anglong along law and order dolo, police army dolo, tame la itum tribal akhei an kachingsai aphan abangke Karbi customary law pensi chingsaipo. Karbi customary law pen jongsi kachingsai un-edet pulote labangke itum law and order atum aphansi labangso case abangke hodaipo. O lason aphan mati di. Lasi lason thakthak si itum kaprek kaprek a-law si itum selam nangpo, non Karbi customary law dolo, lapen ke non abangke 13 department a-law selam nangpo, lapen ke council kachari a-law selam nangpo, lapen ke ilitum dak voter joklong joklongle laso a-law selam nangpo. La ason lo pote lake itum akhei aphan mesen lo mati. Eta non abangke klemkle. Lasi selam hedi, ipok aphan chot, ipok ring nangji aphan chot pote majok ta BJP along klem thek dam thek. Ne dak klem thek. Non BJP along IT sir to prong angbong ante. Ne along nangchephone ma nangchephone te ma lahai klem abangke. Setame netum tangka chepathe re pipi hoipo. 10,000, 20,000 chepathe atangka pen ajoine 1 lakh 2 lakh atangka pen ajoine masi itum ekhai ke chepavir bomlo. Hal ko mane lakh thom ajoine si ekhai chepavir abidun. Balo mane 1 lakh ajoine si ekhai chepavir abidun bomlo. Dabang parok keche kebi ding na pupe mati di. Konatsi keche kebi atum lason keklem ke. Bangke people lo, bangke tangka dokoklo, business klemlo, bangke political bangke emethang, bangke emethang akhei mesen choklo lamelo. Bangke political ke, keklem atum tovar selam choklo, bangke lamelo, bangke tovar matha bangke. Ta itum bangke tovar selam ta chok kita lo itum bangke. Dak emethang akhei le cherai kom nangkoklo. Na ason Tuliram Ronghang jongsi keche kebi a-voter list ingthan pet, PGR, VGR jongsi eviction det pulote angton si Karbi Anglong arat tame BJP dunlapji. Tame people of kedundedet ke. Non J I Kathar sir, jodi aning alang arta lo ke ningkan throknerkep rap, throknerkep ni throknerkep rap pon le alo. Ta alang ta salary ke 1 lakh 25,000 ne, alang non ta pension longbom, laso pension atangka pensi alang along along ha inglong arlok punong gari jangthu chethaisi mai meeting kedap ni. Komane komane asonte amethang apharman ke dolo, asomar atum abangke inut abangke Italy si sakori keklem, lapen inut abangke Guwahati High Court alongsi advocate keklem. Bang thang nama thathe, amethang aphan ke. Tame Karbi akhei atum apharman alangli kerai kekang aphan non lapu-an akesar apor an tame police army pen ta chitnam nanglo, lapen lapu-an akesar apor tame ajakong chepedamsi inglong arlok arlu pen Sixth Schedule alam nangthan kanglo. La itum chematha pame ne, kadokave Karbi Anglong arat tame. Itum aphan laso aron nangthan kang kopi pulo. Non J I Kathar jongsi Sixth Schedule aron, constitution aron jongsi itum Karbi akhei aphan nangthan thiate pini non 2026 aningkan an tame Karbi atum emethang a-rights chechini lang anta. Non an tame, non ningkan 2026 aningkan an tame J I Kathar jongsi Sixth Schedule lapen constitution aron nangthan the asonte pini arni an tame Karbi atum amek prang phelang. Tame non J I Kathar nangthan ajoine si pini Karbi akhei atum amek prang. La matha pame ne. Non itum politics ajoine ekhei chepavirdet kechokche. Nangdunji politics pote ekhei ta cheraikom nangji, lapen ke ipok tengphang nangji pule matha no. Non ke ante APHLC atum jongsi nanghaidetlo pulote ipok tengphrangpo, ekhei ta cheraikompo. Lalo kenangji abangke. Lasi ipok ingphrang chot ma ekhei chepavirdet a-politics abangke BJP atum alongsi dolo. Lapen ke jongsi ekhei ta reng nangji, lapen ipok ta reng nangji pu a-politics pote APHLC alongsi dolo. La rat atum chongvai no. Lasi neli live kevang abangke la-an helo. Lasi hala flyover abangke, na BJP atum media along methe ketok do je APHLC amonit atum ke laso flyover abangke nangteroi longle. Lasi jongsi teroi longle pulote, teroi longle pulote labangke nangmethang charitha, nangchi pen keselam ma, teroi ma arki pen lo charitha. Lasi laso flyover tame rat akhi pensi keselamlo, lake jok abrit ta teroi longlo, lapen ke All India amonit dak lang na teroi longlo. Lapen ke ithelam, jongsi nangtum la-an sa pulote hedi security tongkong flyover along. La BJP IT sir ha security tongkong lo. Chila bo. Lake dam kevang atum ha. Check dun lamo. Kolang ma kali ma pu. Lasi hedi BJP aji sal dopikpik, hedi mane dak helo. Ilo bo. Dopikpik BJP aji sal atum. Amethang khei kebi chinilo. Aphrang lo bereng surun ton chinilo. Lapu aphrang te choklo. Ako ahok alam nangpulo BJP IT cell atum hedi BJP along jongsi choklem dunde. Tuliram Ronghang jongsi suri pho suri srok suri isi hini pichom chomche pulote latum ke apok kan chepangkrang latum ke apiso so chepangkrang the neng pudak latum ke. Apiso aso ta aphan chelang thekthe latum ke. Kaprek atovar kam le klem theklo. BJP IT cell along kedo atum ke. Kaprek atovar kam le klem theklo. Lasi okora pikpik putela hele. Lasi hala nangtum theklong mati, Bikram Tisso Rongchiti mata, bi kachonghu, chainong kachonghu, aphrang phrang ke di. Bi kachonghu, chainong kachonghu amonit si nangke BJP along jose bahar ya kethe. Langnon, alang apok chepangkrang aphan. Anta arideng tangka maha kave ajoine si bi kachonghulo mati, chainong kachonghulo mati. Te non Tuliram Ronghang, pila hos, suri isi suri hini pichom chomsi bahari arleng kethe chikro. Eh bhai, suri isi hini lagi, tum ta rideng kaya tu tu. Jing achi ne ma. Lasi BJP IT cell atum hedi. Lason amonit saide, BJP along kedo atum ke. Asa kota suri isi ajoine masi, ekhei kacheraikom abang tum aphan man chipi thekthedetlo lahai atum ke. Ekhei kacheraikom aparty atum aphan man chipi thekthedetlo. Na Richard nang tha tha ha, Tuliram Ronghang chehanglo. Tuliram Ronghang chehanglo. Pilo nangtum BJP IT cell atum nangtum tangka dopikpik pute. BJP ding mepik pute. Sila bo. Tangka do apa party do ke chole APHLC atum nang chehang rong lake. Chokchelo lake. Lasi BJP IT cell atum, nangtum BJP akam, BJP along chi-ura la APHLC along le vang lamo. Chinilo mo. Nangtum Karbi akhei along pen manpeng ta lo. Nangtum mo APHLC along nang haidet pen Karbi Anglong Autonomous State vandet. Kichi ke bidang voter list khatpet pulote nangtum Karbi akhei along pen manpeng ta lo. Pen rat atum nangchuri pen phurkimo along pen nangtum aphan mesen mesen nangtok ya to pa. Lale matha non. Non ke, mo au ave ke thanji abang ke, non asonlo. Ha Semsonsing Ingti akai ahut, Khorsing Terang. Khorsing Terang aporhi kave abang kejapon ajoine, Karbi akhei atum aphan chepavirang. Puson athaksi, non Tuliram Ronghang sitame, BJP along charilo, keche kebi atum alam karju ajoine, amethang akhei aphan chepavirang pu. Aphurkimo langno si nangtum BJP atum along kedo vekji lake. Neli klardak alam lo. Mane comments along nangarju chok, pila nangji nai ma pini ke nangthur lapo. Nangji lapo. 1 ghonta ta chok, 2 ghonta ta chok, live kedo te dolo. Lasi, pini pen nangtum aphan nangthanlo, nangpachinilo, nangtum ta arjunon. Mo non aphi abangke nangtum lam ningje aphrang batai 20-30 matha pen le social media along lam paklangnon. Nangtum ta arleng apotsi khei hian kachinghon nangthek kachepaklang tha. Nangtum abangke APHLC atum abangke nangkroi longle. Kita Bihari, Bengali, Marwari atum abangke nangkroi dunlong. Flyover ta. Lasi nangtum abangke ningje dam mati. Lasi chethan nangpo nanglo. Lasi nangtum Lasi chethan mo dam mo nanglo, nangtum ta lahai abangke, nane matha tong thekthe si tok pen lahai po, apotsi, nangtum aphan sitame nangdiyalo, sitame mo non aphi abangke, lason abangke tok pen nangpo. Nung kopima ahok alam si rat social media along abangke, paklang pon nangpo itum ta. Athema neke nangtum BJP IT cell atum sering ka komunit kali neke. Chinilo mo. Labang kipu ne den pu ak neke. Chinilo mo, bang jodang kap konat ta chinilo, bang pudla ta chinilo. Kipu ne den pu ak po. Nangji ak po. Lapulo. Tadi kapachobai alam. Lapen ke ini kejoi ini bang aphan ta utap te. Ahok alam ansi neli paklangji. Non dak Facebook along ketok pi alam ta. Neli ketok alam an ke. Karjuje atum abang karjudetlo, ta karju kachini atum abang ke arjulo. Lapen ke neli paklang, neli kepaklang abang sitame, ahok alam saide si neli ta paklang. Komane pen, komane nangkethan alam, komane pen lason lason alam pusi neli ke rat angno ta paklang bomlo, lapen ke kevangji arni MP election ahut Longkep constituency APHLC atum nangkehai lasonsi non MLA election sitame Longkep constituency ta APHLC atum chepahai pi aphan bor-ipo, lapen MAC election do pulo tangte MAC election ahut abangke nelitum long ingkoi ra phli ba ap adim abangke nelitum chepahai ponpo MAC election ahut. Lasi neli lamthe ingkon kok. Kardom. Bade bade tumi thak bade. Bye bye.